Ayan, car wash na motor ko ni Inzan. Ayan, natapos na yung sabon-sabon. Magaling talaga si Inzan yan. Spray siya, spray siya. Mekos spray. Sobra na. Sobra na magaling si Inzan maglinis motor ko yan. Lakas. Malakas na masyado yan. Malakas masyado spray na yan. Tasik na mga lupa-lupa yan sa motor ko yan. Malinis na masyado motor ko. Sobra na Inzan. Tornado yan. Tornado. Inzan. Sobra. Sobra galing talaga Inzan ko yan. Wala na akong masabi Inzan. Linis-linis niya yan. Linis niya yan Inzan. Magaling na masyado yan. Malakas masyado ang spray ni Inzan. Sobra na linis yan. Wala na akong masabi Inzan. Hindi niya kinakamay. Hindi niya kamay-kamay aking motor. Spray lang Inzan. Magaling masyado si Inzan, no? Hanggang sa pinakasingit-singit, sulok-sulok. Kuha pa rin ni Inzan yan. Wala talaga matira dumi. Lahat tatalsik dumi sa motor ko Inzan, Talagang magaling si Inzan. Talaga malinis si Inzan. Hanggang sa sulok, kuha pa rin niya. Makita niya lahat na dumi yan. Sobra na galing ni Inzan. Sobra na galing. Kahit saan sulok na dumi. Kitang-kita ni Inzan, Tornado pa. Paikot-ikot pa. Pambihira Inzan, Galing ka talaga Inzan, Mekos na yan Inzan. Magaling ka talaga. Natapos na ni Inzan ang pag-spray. Okay, anong gagawin ni Inzan sa motor ko? Anong gagawin niya? Wala na siya. Iniwan na. Basang-basa pa ang motor ko yan. Hintayin natin. Anong gagawin ni Inzan? Punas-punas ni Inzan. Magaling talaga si Inzan yan, Kung gusto nyo magpa-carwash kayo, dito lang. Maganda dito sa may sa Mercedes. Pangalan pangalan ng carwashan. Ayun, Pag makita nyo yan, kikil kayo yan. Carwash na may kotse. Dito sa may tabi ng gasolinahan. Fuel Save, RA. Mercedes. Malapit sa tulay. Nagilian Mercedes. Balik tayo sa motor ko yan Inzan. Punas-punas Mekos na. Mekos pa ni Inzan. Malinis talaga si Inzan. Magaling talaga. Wala akong masabi yan Inzan, Magaling ka maglinis Inzan. Bigyan kita ng tip mamaya. Bigyan kita ng tip 10 piso Inzan mamaya Pag matapos mo yan, mamaya floor wax mo pa yan. Hindi pala floor wax. Basta wax lang. Malinis talaga si Inzan yan, Punas-punas pa, Magaling talaga si Inzan. Si Inzan yan, idol ko na yan talaga, Inzan. Mekos pa yung basahan, mekos talaga. Inzan magaling talaga. Magaling talaga Inzan ko yan. Talaga, nilinisan mabuti yan Inzan kong motor, Magaling ka talaga Inzan, Pinunasan pa ni Inzan ng wax yan Inzan, Gusto ko talaga serbisyo Inzan ko yan, Inzan ko yan, Walang tornado pero magaling si Inzan, Lapitan natin yung motor ko. Tingnan natin kung maganda.
Star Black. Star Black pa. Star Black pa daw ni Insan.